Pheli recess ngapha isikele sisifaka eish bakhapha isiphandla tivele they fire and vele bayasibanda, but this track is on fire. Hawu, wathi ngihlaba nami njengenkunzi, just ukuheva nje. Ukuhave fun. Ukudeliver amaphani. Yes. Squad umrapho. Playing game slaps. Sebekhala ngomsizi. I might murder MCs. Better watch out mawubhala ngomsizi. Ngibelesela ngenduku, ukubaleka kusizi. Ngibelesela ngenduku, ukuqhosha ngaye kusizi. Been quiet for a while, ngipheka ingoma, I've been busy. Iphume endlini necheraka amehle bovu, we've been busy. And then we got dizzy. Hlala phansi ubeke indlebe, khona into ezayo. Ngingamthela othulini nalosizwayo. Inkani yasebhamshayela isiqwayi ngesikhulumisa, ngithela into abangithusi ngathi izigi zempukane, angibezwa ngathi kumemeza intuthwane. Squad ijongo, squad inkingi, stretch mark esilendeni. This is a bank, ngibadla njengebheka awubheke intombi yakho ivula isitofu ithi squad awupheke. Hey, awubheke nje, awubheke nje. Eish ya, squad umrapper, aphuthume lapha ku-YouTube yabo, uthi squad awebele semhlanje, ubone music video lapha. Yes, ijongo rap, squad umrap.